aña Biblioteca Nacional ta organisando un nochi di Pasco. Anto e nochi di Pasco di e aña aki nos a pone yama Nochi di Zonido di Cuarta. Pakico Nochi di Zonido di Cuarta? Biblioteca Nacional ta bay homenahea un persona cu semper di su bida el a toca cuarta, cual ta e miho conoci como Doodle Sofia, ya. Doodle Sofia ta un persona cu fuera cu e tin asina hopi aña ta tocando cuarta, e ta un persona hopi conoci den comunidad, pasobra e ta un persona cu ta dedica su bida henter cu gruponan, e tin diferente gruponan cu e ta maneha wat betreft canto, toca, toca cuarta. Doodle ta un persona cu semper ta enanan pa graba su bunita toca di cuarta den diferente canticanan aki na Aruba y den exterior tambe. Anto e ora biblioteca a tuma e decision di duna Doodle Sofia un homenahe dia 9 di december. Dia 9 di december ta bay bira algo magico caminda cu nos ta bay celebra Pasco. Nos ta bay tin diferente mesanan available caminda hendenan cu mane tur aña ta bin bende nan productonan, sea cu nan ta bende ayaca, nan ta bende cuminda di Pasco, nan ta bende obra di man. Y asina nos tin tur aña e personanan kinan cu semper t'ey cu nos pa asina haci e anochi algo maraviyoso. Pero e aña aki ta bay bira algo unico. Pasobra fuera cu nos tin e personanan cu ta bay bende nan productonan na Biblioteca Nacional, nos a traha un programa hopi bunita. E programa ta consisti di tur e gruponan di cu Doodle Sofia ta traha cu nan. E programa ta cuminsa cu nos ta bay tin Fortaleza, nos ta bay tin grupo di Sonrisa, cu ta bay toca y deleita e publico cu nan musica. Nos tin musica di Alianza, Grupo Alianza, cu ta un grupo di alabanza di cu Doodle tambe ta maneha. Y tambe nos ta bay tin e anochi fabuloso cu Estrella del Barrio.